Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah beberapa hari drone tidak bisa terbang karena cuaca yang tidak mendukung, pagi ini drone kembali terbang ke puncak Gunung Merapi. Memang, cuaca pagi ini masih mendung dan berkabut, sehingga gunung tidak terlihat dari lokasi lepas landas. Namun, pagi ini tidak hujan dan angin tenang, sehingga drone masih bisa terbang. Mudah-mudahan, angin di atas juga relatif tenang selama penerbangan drone. Berdasarkan pengalaman terbang selama ini, angin biasanya relatif tenang di bawah jam 8 pagi. Namun, tanpa diduga sama sekali, meskipun sekarang sekitar jam 7.30, ternyata muncul peringatan angin kencang di layar monitor pengendali jarak jauh. Akan tetapi, karena drone sudah hampir mencapai puncak, drone tidak saya hentikan. Untuk mengimbangi kuatnya angin, kecepatan drone saya naikkan ke sport, yang merupakan kecepatan tertinggi.
Alhamdulillah, menjelang tiba di puncak, peringatan angin kencang yang tidak juga hilang dalam waktu yang cukup lama, akhirnya menghilang. Saat drone baru saja tiba di puncak, mendadak sinyal hilang total. Karena sinyal hilang, drone otomatis berbalik arah untuk kembali ke pangkalan. Karena baterai masih sangat aman, RTH otomatis drone saya batalkan, dan drone kembali saya arahkan ke kawah. Sinyal kembali hilang, dan RTH otomatis saya batalkan lagi. Kali ini, asap yang keluar dari kawah Gunung Merapi dominan berwarna putih.
Sekarang, drone berbalik arah bukan karena kehilangan sinyal, tetapi karena baterai tinggal 40%. Pondok beratap biru di sebelah kanan itu adalah warung, yang biasanya menyediakan makanan dan minuman bagi para pendaki gunung. Namun, karena baterai drone hanya aman untuk RTH, drone tidak bisa singgah melihat pondok ini lebih dekat.
Terima kasih Anda sudah menonton sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, dan komen untuk mendukung kanal YouTube ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.